Rooma impeeriumis hakati süüdistama kristlasi kolmes asjas, millest kaks oli see, et nad on kannibalistid, et nad söövad inimese liha ja verd. See on püha õhtu söömaaeg, kui sa oled kuulnud. Ja siis teine asi, mille süüdistati kristlasi, oli see, et nad on ateistid. Sest nad ei uskunud neid jumalaid, kes olid Rooma impeeriumis. Jeesus ütles, paljud ütlevad mul tol päeval. Issand, issand, kas me ei ole sinu nimel ennustanud, sinu nimel kurje vaime välja ajanud, sinu nimel teinud palju vägevaid tegusid. Ja siis ma tunnistan neile, ma ei ole teid kunagi tundnud. Minge ära minu juurest, te ülekohtu tegid. Ja tegelikult täna me olemegi seal. Meie teadmise 0,001% asjadest, mis on siin universumis. Ja samas me tihti selles samas väikeses murdosakeses protsendis, milles me asjadest teame, opereerime sellise kindlusega, et nagu me teaksime kõiki asju, mis on me ümber toimumas. Et Jeesus tuli, tema elas ja tema suri minu ees. Ja korraga tema ühendab.